Күннэтэ болуоссаттар тупса тураллар. Биһиэхэ даҕаны Сунтаарга Ленин болуоссаппыт саҥардыллан, дьон-сэргэ тоҕуоруһа түмсэр сирэ буолла. Сайын үтүөтүгэр Сунтаар дьоно оҕолорун, сиэннэрин аралдьыта бэйэлэрэ сынньана Ленин болуоссатыгар түмсэллэр. Манна кофе иһэр кафе, олорор сир, сыана уонна фонтан баар. Бу көрүү истиитигэр Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтата МАУ диэн тэрилтэбит көрө истэ сылдьар. Ол сайын бөҕүн тыаһын ыраастааһыҥҥа. Озеленение буоллаҕына бэһибикки олордооһунугар второй школаны кытта түһэрсэн олоробут. Бу оҕолор оҕолорго лааҕыр тэриллибитэ. Уонна бу сайын оһопту олордубут эбиккилэрин көрүөхтээхтэр, истиэхтээхтэр. Сөп, онтон бу сухой фонтан диэн үлэлии турар. Үрдээх оҕолорго интэриэһинэй, ол сэнэн үчүгэй эбит маннык сухой фонтан диэн. Саамай үөрэ-көтө кэлэр дьоннон оҕо дьоннор буолаллар. Сухой фонтан сайын устата үллээн, куйаас күҥҥэ сөрүүккэтэр даҕаны. Укута сылдьабын сибэккилэргэ. Биһиги фонтаҥҥа ньуугу түүрүү көтүү гынабыт. Ну тут фонтан есть, это и там вот это, второй этаж, кафе, и это, это все. Это лучше, чем в Якутске. Тут фонтан есть, и, и вот такие вот качели. Кэрэ сирбитин харыстаан, алдьатымыаҕыҥ, ыраастык тутуоҕуҥ. Хаҥа болуоссаппытыгар маай дьоро күннэрин кэннилэриттэн араас тиэмэлээх тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Холобур, оҕолору ааҕыыга угуйар, ыҥырар тэрээһини оҕо библиотеката тэрийдэ. Ленин болуоссаппытыгар кафетерий аһылыбытыгар бу манна киирэммит оҕолорго бу сайыҥҥы бириэмэлэрин туһалаахтык атаардыннар, библиотекаҕа кэлэннэр элбэх кинигэни уларсан аахтыннар диэммит бу кинилэргэ сырдатыы үлэтин ыыта сылдьабыт. Оҕолор болуоссакка сынньана таарыйа элбэх да оонньууга кыттыстылар. Я сам добровольно читаю книги. Комиксы, да? Ханнык кинигэлэр сөбүлүүгүнүй? Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыгынан аны Томуһукаан күөлүгэр экологтар искибиэрдэрэ тутуллар. Тускулана Горохова-Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар.